colloquium octavum personae Julius Aemilia Flora Julia Ecce Julius et Aemilia in foro Tusculano forum plenus quirorum et feminarum quiemut aut vendunt in his Flora puella formosa quae rosas vendit Aemilia rosas videt Aspice rosas Julii Quas rosas Quasi la poella vendit. Puellam digito mostrat. Julius poella spigit. Formosa est poella. Flora clamat. Ecce rosae, Emite rosas! Aemilia cum Iulio aditat ad flora, quae eus salutat. Salvete, domine domina! Aspicate as rosas! Oh, quam pulcrae sunt rosae tuae hortus noster plenus est rosarum. Sed illa i rosae quae sunt in orto nostro non tam pulcre sunt quae. Neque filia nostra tam pulcre est quae puella. Tace, Iulii, rosas aspice non puellam. Flora ad Iulium ridet, a Emilia non ridet. Iulius unam rosan sumit, et puelle interrogat. Quanto es pretiuius rosae? Non unam tantum, sed multas rosas eme Iuli. Flora, Iulio, et Aemiliae decem rosa sostendit. Ecce decem rosae. Pretium arum rosarum est duas esterti tantum. Id magnum pretium non est. Ecce duas esterti. Iulius Florae duas estertio stat. Puella nummo sumit, et Iulio decem rosas vendit. Julius Rosas sumit et Aemilia etat. Accipeas Rosas a viro tuo, qui te amat Aemilia. Aemilia laeta Rosas accipit, et viro suo oscuruntat. Julius et Aemilia ad vilam sua adveniunt, et a Julia laeta salutantur. Saluete, pater et mater! Salve, Salve Julia! Salve, Julia! Julia, quae venit ex orto decem rosas pulcras ante se tenet. E che rosae? Non ne pulcrae sunt? O, oh, quam pulcrae sunt rosae tue! Unde sunt illae rosae? Ex orto sunt! A chi per rosas, mamma? Iuliae miliae decem rosas dat. Iam non meae, se tuae sunt. Aemilia laeta rosas accipit et filiae suae osculum dat. Pretium decem rosarum non est unum osculum, sed decem! O, oh, id magnum pretiumst. Aemilia ridet, et filiae suae decem oscula dat. Mater tua alias decem rosa sabet. Ecce rosae ius. Exlectica decem rosa assumit et Iuliaeus tendit illa rosae iam non tam pulcrae sunt qua in foro, qui en aqua non sunt. Iulia rosas aspicit et interrogat. Unde sunt illa rosae? Ex foro Tusculano, ubi poella formosa rosas vendit. Quantus preti illarum rosarum? Duos esterti, et tu non tantu osculum. Duos esterti? Id es magnum pretium. In orto nostro sunt mille rosae quarum pretium nullumst non deque oscula nullum est pretium cur pater qui hortu habet plenum rosarum alias rosa semita puella tusculana nonne rosae orti nostri tampulcrae sunt qua quae tanto pretio in foro et muntur Julius ai mirias picit quae non respondet Responde a Emilia, Julia te interrogat. Sine aqua rosa in un tam pulcra sunt. Julia Iulii interrogat. Non ne filia tua tam pulcra es quam puella qua rosa suendit. A Emilia Julia aspicit, qui non respondet. Responde Juli. Julia te interrogat. Filia mea tam pulcra est quam rosa Ida puella tam pulcra est? Iulius tacet. Age, sumerosas mes viginti, Iulia, e asco in aqua apone. Iulia viginti, rosa sumit, et qui sabit. Pretium decem rosarum non est un oscrum tantum, sed dece oscula. Ae milia ridet, et Iulio quoque dece oscula dat.